يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цох дувзаденна долаш дола наькъаш хьадувцаш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда хьа вар, иштта юхьера. Ӏабдул-Мажид, дӀаяхача программага вай хьоахадаьдар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дийшача хана къайлагӀа Къурайш тайпан болаш бола нах цунга ладувгӀа ухар аьнна. Цхьабакъда царна иштта дага из кхеташехьа, иман дувцар цар. Иштта Къуръан дийшара Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, цу тайпан иман дилла нах хиннабий тӀаккха? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Къуръана кӀоаргал кхета а, Къуръанаца асар хинна иман диллараш дукха хиннаб. Къаьстта арахьа тӀабаьхка кхыча тайпан болаш, арахьа тӀабаьхка болаш бола Ӏарбий. Къаьстта цу Ӏарбий меттан говзал, цун кӀоаргал йовзаш бараш. Иштта Къурайш тайпан хиннаб. Арахьа иман диллачарех хиннаб, арахьа тӀабаьхка иман диллачарех хиннав ТӀуфайл ибн Ӏамр ад-Давси яхаш хиннав, дӀа Яман мехка Давс яхаш тайпа хиннад, цу тайпан аьла хиннав из. Из ТӀуфайл ибн Ӏамр Ӏарбашта юкъе гӀорваьнна вовзаш саг хиннав, къаьстта Къурайш тайпанца гаргало йолаш хиннав. Из ТӀуфайл Макка ва аьнна, араваьнна, из Маккана гарга воагӀача хана Къурайш тайпан аьлий духьал бахар цунна, йоах. Цу Макка чу из чу а вена, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цунна даӀват даь, цо иман диллар кхераш, хӀана аьлча иззал воккха волаш волча цу къонахчо иман диллар, из чӀоагӀа Къурайш тайпан дезаргдоацаш хӀама хиннад. Духьал баха цу ТӀуфайл ибн Ӏамра, духьал баха аьлар цар, йоах, кхерам тессар цар цунга, йоах. Хьажал, ТӀуфайл, аьнна, аьлар цар, йоах, иштта тхо долча жинашца тайна бозбуунчал деш цхьа саг ва хьона, цун къамаьлга ла ма доагӀалахь, аьнна, аьлар цо. Нагахьа санна Ӏа цун къамаьлга ладувгӀе, цо хьо тувлавар кхер тхо, аьнна. Сов чӀоагӀа цар кхерам тесса, сай лергашка боамбеш чу а дехка чувахар со, йоах цо. Пайхамара къамаьлга, صلى الله عليه وسلم, ладувгӀаргдоацаш, пайхамара къамаьл хьахозаргдоацаш, аз Даьлах дув буъ, лергашка боамбеш чу дехка чувахавар со цу Макка чу. ТӀаккха хӀаьта мо лергашка боамбеш дохкаш, ер КаӀбата тӀа а ваха, ер го боаккхаш волча хана, Далла лайна хиннад-кх цу ТӀуфайла из къамаьл хазийтар а, из Къуръан цунна хазийтар а, цунна тӀагӀолла цун иман диллийтар хилийтар а. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, КаӀбата йисте Къуръан дешаш хезар сона, йоах, цу ТӀуфайл ибн Ӏамра. Боамбешца аз лергаш къайладаьха долаш а, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Къуръан дешаш хезар сона. ТӀаккха сона хьахеза долаш дола Къуръан чӀоагӀа чам болаш дар, тӀаккха са сайца уйла яр аз, йоах. Ва фуд аз леладер? Сол Ӏовдала саг ма вац со, хьаькъале, кхетаме саг ма ва со, Ӏарбий меттан говзал йовзаш ма ва со. Фу даьд, ладийгӀаш ба а деций аз укх сагага? Нагахьа санна пайдане дале, хьатӀаэцаргда-кх. Нагахьа санна пайдане деце, хьа ца эцаш дутаргда-кх. Низа сона из каша долаш саг ма чу, аьнна, уж боамбеш дӀа а даьха, пайхамара тӀа а ваха, صلى الله عليه وسلم, пайхамарга аьлар аз, йоах: Ӏайха дийша долаш дола Къуръан Ӏодешал сона тӀехьа. Даьла Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, Къуръан Ӏодешаш, хӀара цо аят Ӏа мел дешаш дегах лоташ, цу сахьате иман диллар цо. ما شاء الله. Цу сахьате иман диллачул тӀехьагӀа пайхамаро аьлар цунга, صلى الله عليه وسلم: ТӀуфайл, хӀанз дӀа цӀа а вахе, Яман мехка ма хиннавий из, дӀа цӀа а вахе, хьай тайпан наха, хьай вахача метташка бусалба дин дӀадоаржаде, бусалба дин дӀакхайкаде, тӀехьагӀа са болх айбеннаб, са болх котбеннаб, аьнна, хьайна хезачул тӀехьагӀа тӀавоагӀаргва хьо, аьнна. Иштта из ТӀуфайл ибн Ӏамр воккха назамхо хиннав из, Ӏарбашта юкъе чӀоагӀа цӀихеза, хьаькъале саг хиннав из, иман а дилла цӀавахар из, цӀавахачул тӀехьагӀа цун цӀагӀа мел болча наха, цун тайпан наха иман а дилла, тӀехьагӀа пайхамар, عليه أفضل الصلاة والسلام, Мадинате дӀа а ваха, ворхӀлагӀча шера из Хайбар гӀап цо йоаккхача хана, Ший тайпан нах болабеш тӀавена ва из ТӀуфайл ибн Ӏамр, Мадинате пайхамара тӀавена ва из, цун тайпан хинна ва из Абу ХӀурайра ад-Давси яхаш вола, гӀорваьнна волаш вола сахьаби, Даьла раьза хилва цунна. Иштта Димад ибн СаӀлаба ал-Узди яхаш цхьаькха саг хиннав. Из цу Яманера Узд Шануа яхаш цхьа тайпа хиннад, цу тайпан саг хиннав из. Из саг жиний лазарегӀа, цу мо долча харцача балха дарба деш саг хиннав из. Дарба деш саг хиннав, хьаькъале саг хиннав. Из хӀаьта мо Макка веначул тӀехьагӀа Къурайш тайпан наха духьал баха, иштта жинашца цхьана тайна саг ва хьона тха, ла ма догӀалахь, бозбуунчал дергда хьона аьнна, шийна кхерам тессачул тӀехьагӀа, делахь жинашца цхьана тайнав ма йоахий, ахар из, жинашца цхьана тайнача наха дарба деш со а ма вий, тӀа а ваха кӀезига дарба даь, из верзавеча фу дар хьогӀ аз аьнна, ший Ӏадала гӀулакх де аьнна, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тӀа а вена, хьо иштта жинашца цхьана тайнав аьнна хезад сона, нагахьа санна хьона лой, Ӏа пурам лой, хьона дарба де венав со аьнна, аьлча цига пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цига пайхамаро доаладаьр Къуръан дац. Даьла Элчано цига доаладаьр, Даьла салам хилда цунна, ший къамаьл да. Даьла Элча ше а, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа говза, кӀоарга мотт болаш ма хиннавий. «أوتيت جوامع الكلم», аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Дала лоацца а долаш, чулоацаме долаш, кӀоарга дешаш деннад сона. «واختصر لي الكلام», Дала лоацца къамаьл деннад сона. Лоацца а долаш, боккха чулоацам болаш къамаьл деннад сона Дала, аьле оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, Дала шийна даь долаш дола дика хоастадеча хана. ТӀаккха хьона дарба де аьнна венав со, жинашца цхьана тайнав йоах хьо аьнна, аьлча цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна: «إن الحمد لله نحمده ونستعينه، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьнна, аьлар йоах Элчано, Даьла салам хилда цунна, Далла хоастам беш, из Даьла цаӀ хиларца, ший пайхамар, ший Дала вайта пайхамар хиларца тешал деш, цо дӀа ший къаьстта дӀа хутӀбат дешача хана ший кхоллаш хинна долаш дола дешаш доаладир цо, лоацца веннача лаьтта тийсар из йоах. Из Димад ибн СаӀлаба. ТӀаккха лаьтта: «أعد علي كلماتك هؤلاء», аьнна, аьлар цо. Цхьаькха юха доаладел уж дешаш, аьнна, уйла еш лаьтта, лаьтта. Цхьаькха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, юха доаладир уж. ТӀаккха цхьаькха юха доаладел сона из, аьнна, пайхамарга, Даьла салам хилда цунна, кхоалагӀа юха доаладайтар цо уж дешаш. ТӀаккха аьлар цо йоах: «لقد سمعت قول السحرة وقول الكهنة وقول الشعراء», аз Даьлах дув буъ, аьнна, аьлар цо. Бозбуунчал деча наьха къамаьл ма хезад сона. Каьла хьежаш болча наьха къамаьл ма хезад сона. Назамхой къамаьл ма хезад сона. «وما سمعت مثل كلماتك هؤلاء», уж хӀанз Ӏодоаладаь санна долаш дола кӀоарга дешаш цӀаккха хеза ма хезадац сона. «لقد بلغن قاموس البحر», уж хьа дешаш-м форда бухага ма кхаьчарий, аьнна, аьлар цо. Иззал кӀоарга дешаш ма дарий хьа уж. ما شاء الله. «هات يدك أبايعك», хьакховдадел хьай кулг. Хьона дош дала воал со, хьоца мах бе воал со, аьнна, пайхамара, Даьла салам хилда цунна, кулг хьа а лаьца, шахӀадат доаладеш иман диллар цо йоах. Цу Димад ибн СаӀлаба ал-Уздичо. Иштта Къуръан дегах кхийтта, Къуръано асар яь иман диллачарех хиннав Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб. Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб Къурайш тайпан хиннав, Бану Ӏадий яхача тайпан хиннав из. ТӀаккха Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа духьал хиннача, боккхагӀа болча моастагӀех хиннав из. Вай хьоахабир-кх уж, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, геттара. Цо иман диллалехьа моастагӀа хиннав из санна хиннавий? Цо иман диллалехьа, цо Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, къайла даӀват деча кхаь шера, цул тӀехьагӀа даӀват цо гучадаьккхача цу шерашкахьа, иштта 5 шу, 6 шу гаргара ха яьккхай цо бусалба дина духьал а волаш. ТӀаккха из духьал мишта хиннав аьлча, цхьа моллагӀа саг санна духьал хиннавац из. Эггара чӀоагӀа духьал хиннараш бийцар-кх вай: Абу ЖахӀал а, Абу ЛахӀаб а, Аль-Валид ибн аль-МугӀира а, Аль-Ӏас ибн ВаӀил а, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ а, Ан-Надр ибн аль-Хьарис а. Абу ЖахӀалга кхоачаш иззал чӀоагӀа духьал хиннав-кх из Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна. Цудухьа Даьла Элчан асхьабаша оалаш хиннад, Даьла раьза хилва царна, Ӏумар тхона духьал хилар, масса болаш бола моастагӀий духьал хилара нийсса иззал чӀоагӀа духьал вар тхона из, иззал чӀоагӀа шока вар тхона из. ТӀаккха цудухьа из хӀанз тахан бусалба дина духьал из волча тайпара, хӀанз из бусалба дина духьал волча замангахь цо беча тайпара болх цо иман диллачул тӀехьагӀа цо бебболандаь. Иман диллачул тӀехьагӀа цо воккха новкъост хургволандаь, цудухьа Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀа деш хиннад: «اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، بعمرو بن هشام أم بعمر بن الخطاب». ХӀай Везан Даьла, шин къонахчох хьайна дукхагӀа везаш вола къонахчунга иман а диллалте, е бусалба дин чӀоагӀделахь, оалаш хиннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. ЦаӀ Ӏамр ибн ХӀишам хиннав, Абу ЖахӀал, шоллагӀа вар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб хиннав. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀагахь белгалваьккхар, уж шиъ хилча, цох белгалдоал вайна, бусалба дин тӀаэцалехь из мел духьал хиннав, цо мел духьал тӀом а баьб, иман диллачул тӀехьагӀа цо мел цу бусалба дина оагӀув хьаллоацаргба. ХӀана аьлча Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу Абу ЖахӀалаца белгалвоаккхаргвацар из. А Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, цу хана кхы дукха ха яьнна кхы воккха саг хиннавац из. 30 шерага кхаьча зӀамсаг хиннав из. ХӀаьта а ший тайпан аьла хиннав-кх из. Бану Ӏадий яхача тайпан аьла хиннав из, хӀана аьлча цул тӀех вар кхы цун тайпан хиннавац. ТӀаккха дӀа Бану Махзум тайпан цу Абу ЖахӀала а, цу Аль-Валид ибн аль-МугӀирата, цар йиший воӀ хиннав из, царца цхьана бувзам болаш хиннав из. ТӀаккха дӀа моллагӀа Ӏарбий тайпанах, моллагӀа тайпан царна хӀама тоссаденначул тӀехьагӀа из къоастаде вохийташ вар а, цу юкъе лелаташ вар Ӏумар ибн аль-ХаттӀаб хиннав, Даьла раьза хилва. Иззал цхьа Макка чухь Ӏарбашта юкъе цхьа лоархӀаме хиннав-кх из, зӀамсаг волашехь, лакхарча дегӀах а волаш, Ӏинжи а волаш, онда оаз а йолаш саг хиннав Ӏумар, Даьла раьза хилва. ТӀаккха Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа духьал хиннав, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, денар харц да мотташ. Из цо денар харц да мотташ, цо Къурайш тайпа декъара, цо Къурайш тайпа декъара, Къурайш тайпан юкъе цу тайпара цо юкъе моастагӀал чуделлад мотташ, из цу довна бехке ва мотташ гоама хиннав цунна. Цхьан бийсанна, цу хана Къуръан хеза хиннавац Ӏумар, Даьла раьза хилва. Къуръан хеза хиннавац из, Къурайш тайпан аьлий гӀулакх мишта хиннад, шоаш вӀаштӀехьа ма доалла, Къуръанага ла ца дугӀа хьожаш хиннаб уж, къайла ухаш ладийгӀа дале а, нахага ла ма дугӀа оалаш хиннад цар. ХӀана аьлча Къуръан хезачул тӀехьагӀа цар иман диллар сатувсаш. Макка чу вахаш ма хиннавий из, хиннавий? Макка чу вахаш хиннав, Макка чу вахаш хиннав, Къурайш тайпан, Бану Ӏадий яхача тайпан хиннав, цу тайпан аьла хиннав из. ТӀаккха юххьанца цун Къуръан хозача хана, КаӀбата йисте а ваха, ший Ӏибадат деш ваьлла-кх из, ший жӀаргашта Ӏибадат деш ваьлла вале, цхьан тайпара Ӏибадат деш волаш, Пайхамар хиннав, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу хана КаӀбата йисте ламаз деш латташ. ТӀаккха Даьла Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, дешаш Къуръан хезад цунна, из лергах кхийттад цунна. «الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة» яхаш дола, Аль-Хьакъа яха сурат хиннад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дешаш дар. ЛадувгӀа дӀа а этта, чуийна чӀоагӀа чам болаш цу Къуръанага ладувгӀаш, цу Къуръано дега асар еш лаьттав из. Эггара тӀехьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из сурат деша аьнна, чакхвала гарга вахача хана ший дагахь уйла йир цо, йоах. «هذا والله شاعر كما قالت قريش», аьнна, аьлар цо дагахь. Ер-м, аз Даьлах дув буъ, Къурайш тайпано аьннача тайпара шаӀир ва ер-м, назамхо ва ер-м, назамхо ца хилча, цу тайпара кӀоарга, цу тайпара говза къамаьл дергдацар укхо. Ӏумар иштта уйла еш латтача хана Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дӀахо дӀадийшар, йоах, сурат дӀакхоачашдеш: «إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون». Из Дала доссадаь Элчано, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Даьла цӀерагӀа деш дола къамаьл да, шаӀира къамаьл дац из, шаӀира шиӀр яц из, иман диллар кӀезига да шун, аьнна, Къуръан аят дийшар, йоах, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Из аят цу сурата юкъе хьадоагӀаш аят да из, дӀа Ӏумара, Даьла раьза хилва, дагахь хинна йолаш йола, цун дагахь хинна йолаш йола уйла тохаш, цун уйла йохаеш Дала нийсдаьд-кх из аят. ТӀаккха укхун дагайена йолаш йола уйла тохаш доагӀа ма даьдий Даьла Элчано, Даьла салам, из аят. ТӀаккха аьлар цо, йоах: «إذن والله إنه لكاهن». ХӀаьта шаӀир веце, кахӀин хила веза, каьла хьежаш вола хьежа саг хила веза из, аьнна. «ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون», аьнна, дӀадийшар, йоах, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна. СубхьаналлахӀ. ТӀаккха тӀадоагӀаш дола аят цун уйла тохаш хиннад. КахӀин вац из, каьла хьежаш хьежа саг вац из, хьехаме дахкар кӀезига да шун, «تنزيل من رب العالمين». Деррига Ӏаламаш доалахьа долаш волча Даьлера доссадаь Къуръан да из, яхаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, сурат дӀакхоачашдир. Эггара хьалха иманан марзо са дегах кхийтта ха я из, йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. ХӀаьта иман ца дуллаш кӀезига яйнав из, тӀаккха цхьан дийнахьа хӀаьта мо вагӀаш уйла йир цо, йоах. Везан Даьла, цхьан сага тӀагӀолла хьахиннад-кх тахан укх Макка чухьа хьахинна латташ дола ер чоалхане хьал, е Къурайш тайпа декъадалар, е Къурайш тайпа шин даькъе далар. Из цхьа саг вийначул тӀехьагӀа дӀадаргдар-кх ер. ТӀаккха из цхьа саг ве лоархӀабац-кх ераш, из вийначул тӀехьагӀа цун чӀир лохаргйолаш-м дар. ХӀашим дезал из дутаргдоацаш-м дар. ДӀа а ваха, из аз виъ вийна, из Мухьаммад аз виъ вийна, цун духьала со юхавийначул тӀехьагӀа, тхо ши саг дӀаваьнначул тӀехьагӀа, е Къурайш тайпа меттадоагӀаргдолаш хилча, вийча бакъахьа ва-кх аз, аьнна, Даьла Элча ве аьнна ният долаш, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, тур хаьна а елла, араваьнна хиннав из. Ӏабдул-Мажид, хӀанз а хьона юкъе эккхий, Иман дилла доацашехь, иштта адама юкъе барт бе уйла йийтта хиннад цун ший хьаькъала, ший кхетамца диллача. Ший хьаькъала, ший Ӏаьдала, цу Къурайш тайпан юкъе барт бе, тхьовра хиннача тайпара цхьан цхьоагӀон, цхьан барта тӀа из Къурайш тайпа хьагулде аьнна уйла йолаш араваьннав из. Ӏумар, Даьла раьза хилва, дег-молла йолаш хиннавац. Ӏумар бакъдар дезаш хиннав. Бакъдар дезаш хиннав из, бакъдар гуш даьлча, цу бакъдолча хӀамагахьа варгволаш хиннав из, эздий оамалаш йохкаш хиннав Ӏумар, Даьла раьза хилва. ТӀаккха иштта уйла яь, Пайхамара зе де, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, араваьнна из водаш, иман дилла цхьа саг духьал нийсвеннав цунна, укхунна иман дилла вий ца ховш. Ӏумар мича вода хьо аьнна, цо аьнначул тӀехьагӀа, да вода-кх из Мухьаммад ве аьнна, из виъ вийна паргӀата ца довле, е хӀама кӀоаргалуш латт денгара ди массаза доал, аьнна, Ӏумара аьнначул тӀехьагӀа, ай, ХӀашим дезал дутаргдий хьона? Хьона дагадехар ве йиш йолаш да ер, ХӀашим дезал дутаргдац хьона из хӀама, Ӏа леладечун уйла елахь, аьнначул тӀехьагӀа, хьо иман дилла ва мотт цунна, аьнна, аьлар Ӏумара, Даьла раьза хилва. ТӀаккха ший иман дилларга цунна гучадоале, цо шийна катохар кхераш, Ӏинжий саг ма хиннавий Ӏумар, Даьла раьза хилва. Ӏумара духьал оттаргволаш хиннавац из. Цо шийна катохар кхераш, сога хьежа веза цунна, хьай цӀагӀа корабоагӀаргба хьона иман дилла нах нагахьа санна, хье иштта чӀоагӀа иман дилла нах лехаш вале, хьай цӀагӀа уйла е, хьай цӀагӀа хьажа хьо, аьнна, аьлар цо, йоах. Цига харт аьнна дагадехар Ӏумара, Даьла раьза хилва, ший йишийга найц, из вай вийца волаш вола СаӀид ибн Зайд аль-Ӏадавий, цун сесаг йола ший йиша ФатӀимата дагадехар цунна, йоах. Цар иман дилла дий хьо яхаш, иштта уйла еш, шек волаш, сакхувш хиннав из цар иман дилла хилара. Цигара юха а вийрза, царна эгӀаз ваха, царна зе де аьнна, цу ший йишийна, найцаи зе де аьнна, уж болча фусаме из водаш, хӀаьта цу хана Къуръан ТӀоха яха сурата аяташ десса, уж аяташ царна хьалхадаккха аьнна вена хиннав Хаббаб ибн аль-Арат, Даьла раьза хилва. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, керда сурата аяташ дессачул тӀехьагӀа, уж болча метташка саг дӀа-хьа а вахийта, царна из Къуръан дӀахьалхадоаккхаш хиннад. Из Хаббаб ибн аль-Арат вена хиннав цу СаӀид ибн Зайдаи, цун фусамнана ФатӀиматаи из сурат хьалхадаккха аьнна. ТӀаккха Хаббаб ибн аль-Арата, Даьла раьза хилва цунна, Къуръан дешаш Ӏумар хьагарга гӀертав, хьахезад цунна из Къуръан цо дешаш. Хьагарга гӀертачул тӀехьагӀа, тӀавоагӀаш волча Ӏумара оаз, тӀавоагӀаш хилар кӀезига шоашта тата хезачул тӀехьагӀа кхерабелар, йоах, кхерабенна хьайзар, йоах, Ӏумара йиша а, цун найца а. Хаббаб ибн аль-Арат-м дӀалачкъар, йоах. Дехьа цӀагӀа дӀачуваьнна дӀалачкъар из. ЦӀагӀа чу а иккха Ӏумар, Даьла раьза хилва цунна, оаш иман дилла тӀа ма хезадий сона, бакъдий сона хезар, аьнна, Ӏумар тӀачувха волавенначул тӀехьагӀа цун найц СаӀид ибн Зайд, цун даь-веший воӀ ва-кх из, Даьла раьза хилва: «ХӀай Ӏумар, из Ӏа леладеш дола хӀама, Ӏа леладеш дола дин бакъ а доацаш, Мухьаммада кхайкадеш дола дин бакъдале фу аргда Ӏа?» аьнна, ший Ӏаьдала, из бусалба дина тӀавеха аьнна къамаьл СаӀид ибн Зайда дӀадоладаьчул тӀехьагӀа, цу къамаьла раьза воацаш хӀама теха, из Ӏовожаваь, цунна етта волавелар, йоах, Ӏумар. Из Ӏохоаваь, цунна ӀотӀахайна цун хӀамаш Ӏочуетта, из волавенначул тӀехьагӀа сесаг орца яхар, йоах, СаӀида. Ший воша хьаваккха аьнна. Хьавал цигара, Ӏумар, аьнна, из цунна тӀакхийтта йоаллача хана, ший Ӏинжий хӀама теха юха йожар цо, йоах. Ший йиша хӀама теха юха а йожаеш, тӀаккха из йиша Ӏоежачул тӀехьагӀа, цун чов а хулаш, цун юхьа цӀий тӀа а доалаш, цӀий Ӏо а додаш моттиг нийсъеннай цига, эгӀазъяха йиша тӀа а яха, иман дилла да хьона, иман дилла хилара шек а дац хьона, Ӏайха дергдар хьаделахь, Ӏумар, аьнна, йиша тӀачувха йолаенначул тӀехьагӀа, ший йишийга из дӀахьежачул тӀехьагӀа, юхьмараш цӀийх яьккха, човхана, лазаь ший йиша бӀаргаяйначул тӀехьагӀа, сов чӀоагӀа денал долаш, кхерабенна боацаш, цхьа чӀоагӀбенна болаш шоай хӀаман тӀехьа уж болаш, цу хӀаман уйла а яь, тӀера хьа а ваьнна, цхьа иштта кӀаьдвелар из, кӀаьдвенна: «ХӀай са йиша, — аьнна, аьлар цо, — со хьачувоагӀача хана укхаза дешаш цхьа Къуръан аяташ хезадар сона, уж Къуръан аяташ тӀа дола тептар хьада сога», — аьнна, аьлар цо. Геттара оаз тоӀаяь. Цига ФатӀимата аьлар, йоах, Даьла раьза хилва, Умму Джамил аьле оал цох, лургдац, уж аяташ Даьлагара Ӏодесса цӀена Къуръан аяташ да. Хьо мушрик ва, хьо Даьлаца ширк деш саг ва, хьо наджас ва, хьо мо волаш вола саг ва, цу тайпара цӀена долаш дола Къуръан аяташ кулгаш детта йиш яц аьнначул тӀехьагӀа, лувчаргвар со, дегӀа тӀа хий хорзаргдар аз, цӀенлургвар со. Ӏодешийта сога из, аьнна, дӀаюстар а ваьнна, дегӀ цӀена а даь, ший лийча-лийча тӀа а вена, хьада сога уж, аьнна, аьлар цо. Цига цо иман диллар сатувсаш, кӀезига из кӀаьдвалара, цо иман диллар сатувсаш, цу Къуръан аяташка ладийгӀачул тӀехьагӀа, кӀезига из нийсвалар сатувсаш, йишо Къуръан аяташ тӀа дола тептар дӀаденначул тӀехьагӀа, «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна, эггара хьалхара аят Ӏодийшар цо. Ше из аят Ӏодешашехь, царна дӀабӀарахьежа, «أسماء طيبة طاهرة», аьнна, аьлар цо. Ма хоза, цӀена дешаш да-кх ераш, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха деша волавелар из: طه، ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى، إلا تذكرة لمن يخشى، تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى، الرحمن على العرش استوى, яхаш Къуръан аяташ деша волавелар из. Цун хьалхарча аята чулоацам хиннаб Дала пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «ХӀай Мухьаммад, хьона тӀа ер Къуръан хьо хилча оттаве аьнна доссадаьдац хьона оаха ер Къуръан. КӀезига Даьлах кхераш волча сага хьехам аьнна доссадаьд хьона». Вай ма аьларий яха передачашкахь, пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, даӀват деча замангахь, цо Даьлеи адам тӀадехача замангахь цар иман ца диллар, иман ца дуллаш, уж цу бусалба динах хийра бовлар чӀоагӀа Элчанна, Даьла салам хилда цунна, хала хулаш хиннад, цо цунна чӀоагӀа Ӏоткъам беш хиннаб аьнна. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа сагот хиннав, чӀоагӀа ший дегӀана Ӏоткъам беш, ший дегӀана хало еш хиннай цо. Из хало ма е хьайна аьнна, иштта десса хиннад уж духхьара аяташ. Иштта уж Къуръан аяташ дешаш водаш, 13-гӀа аята тӀа кхаьчар из, йоах: «إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري». Со ва хьона АллахӀ, со воацар кхы Даьла вац хьона, сона Ӏибадат де, со хьоахавар хиннай, ламаз оттаде, аьнна, тӀехьара Къуръан аят ше дийшачул тӀехьагӀа, цу ший йишийна, цу ший найца бӀарахьежа: «ما أحسن هذا الكلام وما أكرمه». Ма хоза да-кх ер къамаьл, ма сий долаш да-кх ер къамаьл. «دلوني على محمد», Мухьаммад мичав хьаала, Мухьаммада дӀатӀанийсве со, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха из дӀахозаш лаьтта Хаббаб ибн ал-Арат, Даьла раьза хилва цунна, гӀад а ваха, Ӏумара, Даьла раьза хилва, оаз кӀаьдъялар а, цун дог кӀаьддалар а, цу Къуръано цунна асар даь хилар а хоаденна, Хаббаб ибн ал-Арат лачкъачара хьаараваьлар, йоах: «ХӀай Ӏумар, аз кхаъ боаккх хьога», аьнна, аьлар цо. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хезадар сона: «اللهم أعز الإسلام بأحب الرجلين إليك، بعمرو بن هشام أم بعمر بن الخطاب». ХӀай везан Даьла, ер бусалба дин чӀоагӀделахь шин къонахчох хьайна дукха везаш волча къонахацани, Абу ЖахӀалацани е Ӏумарацани, аьнна, дуӀа деш Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, хезадар сона. Даьла Элчан дуӀа жоп ца луш хила йиш йолаш дац. Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀагахь вийхар хьо хилар, Далла дукха везаш вар хьо хилар сатувс аз, хӀай Ӏумар, аьнна, цо аьлча, цига: «يا خباب، أين محمد؟ دلني عليه», аьнна, аьлар цо. «Хаббаб, мичав Мухьаммад, хьаала сога, из волча дӀавига со», аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, «Аз дӀавугаргва хьо», аьнна, Хаббаб хьалха а волаш, Ӏумар тӀехьа а волаш, Даьла Элча волча, Даьла салам хилда цунна, Даьла Элчан, цун асхьабаш болча метташка, дӀа Сафа лоама йисте, Ал-Аркъам ибн Абил Аркъам яхаш волча зӀамсага фусаме вӀашагӀкхийтта хиннаб уж, цига баха аьнна арабаьлар уж. ТӀаккха тӀавоагӀаш Ӏумар бӀаргавайначул тӀехьагӀа, наӀара гӀолла, наӀар хий даьннача метте гӀолла арахьежачул тӀехьагӀа, хана тур уллаш, тӀавоагӀаш Ӏумар бӀаргавайначул тӀехьагӀа, асхьабаш, Даьла раьза хилва, кӀезига лоацлуш, кӀезига кхерабенна хьайзар, йоах. Ӏумар ва тӀавоагӀаш, Ӏумар ва тӀавоагӀаш, фу дергда вай, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, Хьамза хиннав, Даьла раьза хилва цунна, юкъе Хьамзата кхо ди хьалха иман дилла хиннад. «Валлахьи, хӀама дергдац», аьнна, аьлар цо. «Фу даьд? Нагахьа санна иман дилла воагӀе, тӀаэцаргва, дика новкъост хургва, нагахьа санна вайна зе де воагӀе, ший тураца вугаргва-м даьва, хьаела оаш ниӀ», аьнна, аьлар цо. НиӀ хьаийла, Ӏумар, Даьла раьза хилва, хьачу а воалаш, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, Ӏумар воагӀа аьнна хеза, ше волча фусамера хьаараваьнна, хьатӀавоагӀаш Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, чувоагӀаш Ӏумари, наькъа вӀашагӀкхийттар уж, Пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дӀатӀакхийда, барзкъа тӀара хьа а лаьца, оагавир из, йоах. «أما أنت منتهيا يا ابن الخطاب حتى ينزل الله بك من الخزي والنكال ما نزل بالوليد بن المغيرة». ХӀай ХаттӀаба воӀ Ӏумар, юхавала лаьрхӀа веций хьо Ӏайха леладеш долча хӀамах? Дала Ал-Валид ибн ал-МугӀира декъаза ваьккхарах тарра, хье декъаза ваккхалца юхавала лаьрхӀа веций хьо, аьнна, цо оагаваьчул тӀехьагӀа, тӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Даьлага дуӀа дир, йоах: «اللهم هذا عمر بن الخطاب، اللهم أعز الإسلام بعمر بن الخطاب». ХӀай везан Даьла, Ӏумар ва ер, хӀай везан Даьла, укх Ӏумарца бусалба дин чӀоагӀделахь, аьнна, Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, оалашехьа: «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله», аьнна, шахӀадат доаладир цо. «الله أكبر، الله أكبر», яхаш, дека доладелар, йоах, из цӀа сов чӀоагӀа гӀадбаха. ТӀаккха цу хана денз Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, боккха оагӀув а болаш, воккха новкъост волаш дӀаэттав из. Даьла Элчанна тӀавийрза, صلى الله عليه وسلم, аьлар цо, йоах: «يا رسول الله، ألسنا على الحق إن متنا وإن حيينا؟» ХӀай Даьла Элча, бакъдолча хӀаман тӀа деций вай? Вай дахе а, вай кхалхе а бакъдолча хӀаман тӀа деций вай, аьнна, аьлча: «بلى والذي نفسي بيده، إنكم على الحق إن متم وإن حييتم». Да дера, аьнна, аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, аз АллахӀа дув ма буъ, бакъдолча хӀаман тӀа ма да шо, шо кхалхе а, шо дийна дусе а, аьнна. يا رسول الله، ففيم الاختفاء؟ ТӀаккха, хӀай Даьла элча, вай бакъдолча хӀаман тӀа дале, сенна лечкъаш да вай? والذي بعثك بالحق نبيا لنخرجن. Хьо бакъдолча хӀаманца пайхамар ваь вайтача АллахӀа дув ма буъ аз, вай хӀанз дӀаарадовргда-м, вай дин гучахьа дӀакхайкадергда-м, аьнна, аьлар йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. Пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цхьан мугӀаре а волаш, Хьамзат цхьан мугӀаре а волаш, со шоллагӀча мугӀаре а волаш, ши мугӀ баь, Даьла элча, Даьла салам хилда цунна, юкъе оттаваь дӀаарадаьлар тхо, йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. ДӀа а даха, КаӀбата го баьккхар оаха, Къурайш тайпан цаӀ саг тхога хӀама ала лоархӀа а валанзар, цу дийнахьа массо а цар бухь чу баха, цӀаккха уж бӀарга а байна бацар сона, йоах Ӏумара, Даьла раьза хилва. Цу дийнахьа пайхамаро, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Аль-Фарукъ аьнна цӀи тиллар сона, бакъдолчои харцдолчои юкъе юкъ йолаш вола Ӏумар аьнна. ТӀаккха цу хана денз бусалба дин айлуш дӀадахад-кх. Хьамзата кхо ди хьалха иман дилларца, цул тӀехьагӀа кхо ди даьнначул тӀехьагӀа Ӏумара иман дилларца, бусалба дин айлуш дӀадахад, цудухьа аьннад Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва цунна: ما زلنا أعزة منذ أسلم عمر. Ӏумара бусалба дин тӀаийцача денз чӀоагӀлуш дӀадахар тхо, аьнна, аьннад цо. ЧӀоагӀлуш, бусалба дин айлуш дӀадахар тхо. Сухьайбу Румис оалаш хиннад, Даьла раьза хилва цунна: لما أسلم عمر, Ӏумара бусалба дин тӀаийцача хана, ظهر الإسلام, бусалба дин айдалар, ودعي إليه علانية, гуччахь чӀоагӀа адам тӀадеха доладир бусалба дин. وجلسنا حول الكعبة حلقا, КаӀбата гонахьа чӀугураш яь, Ӏохувша доладелар тхо, وطفنا بالبيت, ХьажцӀен го баха доладелар тхо, хӀанзалца лоархӀадеш дацар тхо, ХьажцӀен го баккха а, цун гонахьа Ӏоховша а, وانتصفنا ممن غلظ علينا, тхоашта тӀа шога болаш, тхоашта тӀа Ӏазап латтадеш нахагара чӀир а ийцар оаха, ورددنا عليه بعض ما يأتي به, цо леладеш хиннача цхьадолаш долаш дола хӀамашта духьаленаш еш, царгара чӀир эца а даьлар тхо, аьнна, аьннад Сухьайбу Румис. Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва, аьннад-кх, Ӏумара иман диллалца КаӀбата тӀа а даха, КаӀбата йисте ламаз де лоархӀадеш дацар тхо, ламаз гучадаккха лоархӀадеш дацар тхо. Ӏумара, Даьла раьза хилва, иман диллача хана денз царна гуччахь ламаз де а, гуччахь адам тӀадеха а, гуччахь тӀаваф де а доладелар тхо. Иззал бусалба динга боккха толам болаш дӀаэттаб-кх Ӏумара иман диллар, Даьла раьза хилва цунна. Абдул-Мажид, АллахӀ ший раьза хилва хьона. Хоза бакъдар аьлча, дагга ладийгӀача, саца безам боацаш, саллар чӀоагӀа хоза дувцар да из. ТӀаккха Даьла Элчан, Ӏалайхи ссалату вассалам, дувца мел долаш дола хӀама вайна ховш да, къайлагӀа дац-кх из. Доккха совгӀат да из ладувгӀаш волча сага, пайда хьаэцаш волча сага, Даьла къахетамца, цу тайпара цун сират хьадувца, цун вахара наькъаш хьадувца, шо Дала эшам долда тхона. АллахӀ ший раьза хилва хьона вара, цу тайпара хоза белхаш хьадувцара. Хьамсара хьежархой, аз йоккхар доаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вовза, из веза, Дала имана совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.